Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Nyoe lôn peugah haba siat teuntang peuingat aneuëk muda ngon aneuëk dara. Seubab lam donya lôn kalon cukôp na ka meurajalela. Nyoe sigohlom jih lôn lakée meu'ah. Bék teupéh-teupéh até, beuteupéh muka mantong jeuet. Nyan ban. Seubab teupéh muka uroe nyoe beungéh teungoh ka göt ka meunan. Nyan ban. Jadi aneuëk muda lôn peuingat nyang ka seusat that. Kon rot seusat, kon rot agama. Kon rot peue laén seusat. Rot seusat geupeunyum bakong, geupeunyum sabu. Nyan buet geularang lé Allah. Bék that tapeubuet. Seubab Allah Taala paleng neubeunci ureuëng meumabök. Allah Taala hana neugalak keu ureuëng nyang piem-piem sabu ngon piem bakong. Nyan ban, lheueh nyan hareuem taseumayang jeunazah bak ureuëng nyang maté meumabök. Bak ureuëng meumabök han jeuet sagai. Nyan ban. Nyoe bék ban ka dibi sabu lé gob ka tapeuet. Nyan Allah Taala cukôp brat neubeunci. Kareuna dalam saboh ceurita sidroe aneuëk muda meumabök, cukôp na gawat ceurita. Teuma hana gawat bagi ureuëng meumabök nyoe hom. Nyoe teuntang ureuëng nyang meumabök meuneupeugah. Jadi lôn peuingat biôk bak ureuëng droeneuh, hai peumuda nyang geurahmati lé Allah, hai peumuda nyang ingat keu jalan Allah. Nyan ban. Buet mabök nyan ka jeuet neukeubah. Nyan. Ceurita hana lôn ceurita, takot hana gét ceurita. Seubab ilôn ureuëng gasa tangen. Nyoe ceurita lagée keu aneuëk dara, bak peubuet maksiet bi droe. Na neuteu'oh buet maksiet. Geutanyoe meunyoe tapeubuet buet maksiet, hana igalak lé singoh lé ureuëng agam. Meunyoe tanyoe ka boco, ka tireh, hana gét lé teuntang-teuntang tapeubuet buet maksiet meunan. Bék saboh ikirém SMS lé abang, meunoe contoh SMS. Saat hati mulai bertanya, apa yang harus kujawab? Saat mata mulai terbuka, siapa yang harus kulihat? Saat telinga ingin mendengar, suara siapa yang harus kudengar? Saat kaki ingin melaju, ke mana harus kutuju? Karena hidupku kaku, bibir gemetar, jantung hatiku berdebar, seluruh tubuhku gentar. Namun apa yang harus kujawab? Aku tahu jawabannya. Jawabannya ada di tangan Allah. Hari ini genangan air mata, suatu saat nanti aku yakin, insya Allah akan jadi permata. Meunyoe bak babah, insya Allah. Meunyoe bak SMS, linangan air mata, insya Allah, kata kanyoe kai. Oh watée meurumpok ka jipeubuet buet kafirullah. Nyang keu nyan nyang hana cocok, di ureuëng inong pih bang geuteurimong SMS. Alah abang nyan, cukôp gét geu-SMS lôn. Leupie lam até ku keudeh. Na até geu-SMS meunan. Padahai nyoe kab teuh. Meutateupeue. Nyan nyang keu hana gét. Bék hana teupeue nyoe ureuëng agam, ureuëng agam tong ngon maksiet. Hana peue tameupeutô droe. Nyan bak. Seubab Allah Taala geuciptakan geutanyoe cukôp gét, walau geuciptakan dari ié hanyie. Geuciptakan dari ié hanyie. Seubab geutanyoe ingat saboh. Gét tapeubuet, gét beunalah. Meunyoe geutanyoe ureuëng inong gét tajaga droe, insya Allah akan geukirém jodoh lé Allah nyang gét. Akan geukirém jodoh lé Allah sidroe teungku nyang teupeue bagian-bagian agama, iteu'oh bimbing geutanyoe dalam keuluwarga. Nyan ban. Jadi lagée tapeugah-peugah nyan bang ka gét tu, ka ikheun lagu lé bang saboh. Peue lagu ikheun? Lagée geukheun lé bang Beureuguek, na keunoe lagu bang Beureuguek kheun. Boh até gadôh aléh ho, hék kalon seutôt adinda, sungguh sakit di ulu hati. Nyang ka abéh gak bak droeneuh. Nyan gampap binoe nyan, hana beutôi nyan. Nyang beuneuingat haba lôn, nyan rukok mantong bulan karam keunoe. Jadi meunyoe jih, meunyoe ureuëng nyang taát keu Allah, tamita lakoe nyang taát keu Allah kiban. Watée keutika dimeupeugah haba ngon geutanyoe. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Dek. Pat droeneuh jinoe? Oh, keutika pada tateurimong HP. Lôn na di rumoh, Bang. Oh, ka lheueh taseumayang? Insya Allah, Bang, ka lheueh. Nyan nyang gét ureuëng. Ha, ban teubayang lé tanyong. Ha, ban keu tanyong, "Dek, ka lheueh tapajoh bu, Dek?" "Galak, Bang." "Pat jinoe?" "Yuk bak meuria, Bang." Abéh seunang Bang bak geudeungoe. "Dek, Dek, ngon soe di na?" "Sidroe." "Lôn jak, Bang, jak peungon jeuet." Jeuet tasoe bagah-bagah, mangka meuruwa pasi. Nyang ban meuruwa pasi nyan hana peue that tapeutoe droe teuh. Taingat keu Allah nyang peujeuet, bék gadôh taingat keu bang, keu bang nyan, bang nyan jeuet geusit keu gobnyan jeuet keu droe geuh, peujeuet droe geuh. Allah nyang peujeuet sit. Ingat keu Allah, bék tuwoe. Saboh peusan daripada lôn, ureuëng inong beugét jaga droe. Ha, bah. Jih ureuëng inong meunyoe gét tajaga droe, insya Allah gét lagée haba bunoe. Ha, bah. Nyan peuingat, beuhabéh neuingat. Ha, seubab kon lôn le that nanggroe nyang ka lôn bloe, le that teumpat nyang ka lôn udeb. Insya Allah, lam lôn kalon, donya nyoe jinoe lam donya, lam donya, ureuëng inong le that ka buet-buet nyang kon-kon. Na ureuëng inong nyang peujeuet droe keu kaplat, lagée Medan, lagée Batam, ka lheueh lôn kalon mandum. Nyan ban, sayang that. Sabab nyang peugét donya ureuëng inong, nyang peureuloh donya ureuëng inong. Meunan cit ureuëng agam. Meunan cit ureuëng agam. Bék gadôh keupiep barang hareuem, barang mabök. Bék galak-galak that peutoe droe ngon sabu. Bék galak that peutoe droe ngon ié mabök. Sabab Allah Taala paleng dibenci atra nyan. Donya nyoe ka geugoyang lé Allah lagée borsa thon 2004. Geugoyang donya lé Allah sampoe jiék ie laôt. Nyoe ka lôn peuingat keu droeneuh mantong, teumasok lôn lôn. Nyan ban lôn ka lôn ingat, insya Allah. Nyan ban. Teutapi ingat, nyang geubi bala lé Allah, bék gara-gara geutanyoe peubuet maksiet ureuëng laén nyang keunong, gob-gob keunong. Teuma taingat, bék sampoe droe-droe teumaté, gob-gob keunong. Tapeubuet maksiet nyoe buet hana geugalak lé Allah. Nyang keu nyan ilôn nyang kupeuingat, sayang that kukalon aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk dara sayang that ka reuloh-reuloh. Nyang keu nyan mantong na lôn peugah. Ka seb nyan. Tapi nyoe lôn meulagu saboh neudeungoe. Nyan, nyoe teuntang peuingat keu ureuëng inong. Nyoe lagu lôn karang saboh, beuh. Neudeungoe adak brok-brok bacut neudeungoe. Lagu jameun. Deungon lôn kisah saboh karangan, atra pinjaman bak kawöm nisa. Pakon kheueh jibi watée dilakée, bit hana malée di aneuk dara. Oh watée seupôt jak rawon-rawon, siluweue puntông peuleumah gaya. Oh watée seupôt jak rawon-rawon, siluweue puntông peuleumah gaya. Wahé adék lôn nyang santri-santri, bék laloe tari ala Eropa. Seubab jameun nyoe hana meuyum lé barang nyang ganjé didhom geulawa. Adak lagak that ruman nyang tari, hana meuarti nyoe imang hana. Adak lagak that ruman nyang tari, hana meuarti nyoe iman hana. Wahé adék lôn nyang santri-santri, Bèk lôn tari ala Eropa, seubab jameun nyoe hana meuyum lé barang nyang ganjé dirhom geulawa. Ka jeuet inoe mantong kupeuingat beuh. Ka jeuet. Ka beureh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.